De Fräie Lëtzebuerger Bauereverband vertrëtt op allen Niveauen d'Interessen vun allen Acteuren aus der Landwirtschaft. Eng weider wichteg Aufgab ass et, de Beruff mat all senge Contrainten an der Ëffentlechkeet wierdeg ze vertrieden a fir sachlech a rational Opklärung ze suergen. Thema Ëmwelt a Klimaschutz an der konventioneller Landwirtschaft, Villverspriechend Moossnamen droe Friichten. Mir sinn zu Béien bei eisem aktiven FLB-Member Jürgen Albers. Moien op eisem konventionelle Mëlchbetrib hei zu Béien. Mir maachen hei elo zënter 20 Joer Mulchsaat. Op der Parzell wou mer hei sinn gëtt Striptil gemeet. Striptil, beim Striptil gëtt a sech nëmmen déi Sträif Buedem beaarbecht wou de Mais gesat gëtt an doduerch huet een haaptsächlech op deene Parzellen wou vill Hanglag ass vill manner Erosiounsrisiko. An en anere Virdeel dovun ass, datt ee beim Striptil dann och geziilt d'Gülle kann ënnert de Mais leeën an doduerch dann organeschen Dünger spuert. D'Mulchsaat am Allgemengen huet de Virdeel, datt déi organesch Substanz uewen um Buedem leie bleift an doduerch dann och eng, jo, d'Erosioun verréngert gëtt. Am Résumé kënne mer da soen, datt duerch Striptil Dünger gespuert gëtt, dat heescht CO2 gespuert gëtt, well ee keen CO2, keen Diesel brauch fir den Dünger ze produzéieren. Dann hu mer deen zweete Virdeel ass manner Erosioun, dat heescht de Buedem bleift do op deene Plaze wou mer e brauchen. An dat ass konkreten Ëmweltschutz, wéi en och an der konventioneller Landwirtschaft op ville Betriber gemeet gëtt. Suivéiert eis Kommentarer a Léisungsusätz zu politeschen a landwirtschaftlechen Themen op eiser Facebook-Säit.